Konfeshon Anónimo ta presentá. Un ora di pashon den lef ku mi hefe a kousa mi mi renunsia fo'i trabou i e pèrdida di mi matrimonio. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Loke mi ta bai konta boso awe ta e motibu dikon mi tin mas ku un siman sin por drumi. Mi sa ku mi ta robes, pero mi tin ku desahogá mi mes promé ku e kulpa ku mi ta sinti aki kaba ku mi. Tur hende konosé mi hefe na ofisina komo e hefe arogante, e hòmber ku semper ta bisti dashi di marka i ku tin un mirada ku ta parse ku e ta bai kòrta bo den dos. Semper nos tabatin manera un guera ku otro. E tabata eksigí mi dimas. E tabata kritiká mi trabou. Hopi difísil pa e duna mi un kompliment. Semper e mester a bisa algu di mi trabounan. Pero pa tantu kos ke tin di bisa, semper ta ami tabata esun ku e tabata pidi pa hasi e sierto trabounan p'e tòg. Letterlijk, mi tabata odi'é pa su aktitut pa ku mi. Òf ya, asina mi tabata gaña mi mes mihó bisa. Pero e bèrdat ta ku kada bes ku e tabata pasa banda di mi, mi tabata sinti un koriente. E tabatin e tipo di outoridat ei ku ta lanta un deseo prohibí den kualke muhé. Tabata un djabièrnè, kargá ku trabou. Normal mi ta traha te seis or, pero e dia ei maña mi ta keda mas lat pa kaba algun kos pa djaluna. Tabata banda di shetor di anochi nai ora m'a kaba pa mi bai mi kas. Henter nos afdeling tabata bashí kaba. Ami tabata e último ku a sali, bon ya esei ta loke mi a kere, pero pa mi sorpresa Mi hefe tambe a sali fo'i su kantor p'e tambe bai fo'i ofisina ora ami tabata preparando pa ami tambe bai. Ora m'a drenta den lift pa bai abou, e tambe a drenta den lift mi tras. E tabata basta serka di mi pará pasobra mi por a sinti e holó di su perfume, un meskla di manera kueru i tabako asina masha sensual mes. E lift a kuminsá baha, pero diripiente un zonido fuerte a zona i e lift a sakudí i keda pará. Tur kos a bira sukú sukú eiden. Kòrt despues, e lus kòrá di emergensia a pula sende, dunando e lift un ambiente kòrá, skur i mashá kayente mes. Mi kurason a kuminsá bati te den mi garganta. E kalor a kuminsá subi den e espasio chikitu ei. Mi a sinti kon mi pianan a manera kuminsá bira débil i mi a lèn kontra di e spil di e lift. Mi hefe a bin serka di mi pa chèk si mi tabata okey. Bo tin miedu? El a puntra ku un bos hopi suave, un bos ku nunka m'a yega di tende den ofisina. El a pone su man riba e spil banda di mi kabes, serando mi den su espasio. M'a mira kon su dashi tabata un tiki di lòs i su promé botonnan di kamisa tabata habrí. Mi a lubidá ku e tabata mi hefe. Mi a mir'é komo e hòmber ku tabata persiguí mi den mi fantasianan. Sin pensa, mi a pone mi man riba su pechu. Mi por a sinti kon su kurason tabata batiendo mesun fuerte ku esun di mi. Loke a pasa despues tabata un eksploshon di pashon ku m'a skonde pa añanan. Mi hefe a gara mi na mi sintura i el a hala mi pega na dje. Su sunchinan tabata brutu, nan tabata manera ku un desesperashon. M'a sinti su mannan ta rekoré mi kurpa deskubriendo tur skina ku mi tabata wardando p'e mishi kuné. Mi no tabata tin niun kaminda pa mi por a kore bai i skapa for di e situashon. I deep down mi no tabata kier a skapa dje situashon tampoko. Den e lift ei, bou di e lus kòrá, nos a pèrdè tur rèspèt i tur miedu. Mi hefe tabata hopi mas pashoná i dominante di loke mi a imaginá. Kada mishí, kada rosea tabata un pashon prohibí ku tabata kousa un plaser ku m'a sinti te den mi wesunan. Nos a hasi e lift ei nos kamber di sekreto pa mas o ménos un ora, ignorando e mundu eifó, ignorando e echo ku e tabata un hòmber kasá i ku ami tambe tabata un muhé kasá. Despues di mas o ménos e un ora ei, e lift a kuminsá move bèk. Nos a drecha nos paña, pero nos no a bisa otro nèt nèt nada. Mi tabata sinti hopi miedu ora e lift a kuminsá move, dor ku mi a pensa ku e porta por bula habri promé nos logra drecha nos pañanan kompletamente. Mi por bisa ku e echo ku mi tabata tin saya bistí a laga mi sinti mi tòg un tiki mas trankilisá paso mi mester a simplemente baha mi saya abou i pon'é na lugá bèk. Sobrá pañanan mi a pensa ku ya, si eseinan ta poko fe òrdu mes, hende lo komprondé ku nos tabata tin kasi un ora será eiden i ku ta lógiko ku dor di kalor nos a habri algun boton di kamisa k'eseinan. A keda asina i e lift a yega abou na lòbi. Ora e porta a habri, nos a sali manera nada un pasa, sin bira wak otro ni nada. Tabata manera loke a pasa den e lift ei un ora pasá tabata un soño òf un imaginashon. Wikènt a pasa i djaluna m'a bai trabou bèk. Ora m'a drenta ofisina, mi a mir'é den un reunion. Ta e promé bia ku mi a mir'é òf sa algu di dje di for di djabièrnè ku e kos a pasa. El a hisa kara wak mi manera un sekòndo asina ku un mirada kargá ku sekreto i pashon, i despues el a sigui papia ku e otro personanan den sala di reunion manera komo si fuera mi tabata un deskonosí p'e. Mi a bai basha kòfi i mi a bin sinta na mi eskritorio. Ora m'a kai sinta, mi a habri mi lachi pa saka mi kosnan. Entre mi kosnan, mi a haña un nota chikitu ku tabata bisa lo siguiente, Ora e ofisina keda bashí awe, no bai. Mi a sinti un koriente pasa rònt mi kurpa kòrdando loke a pasa djabièrnè. Den mes momentu, mi a sinti un miedu tambe. Mi tin miedu ku mi no por stòp e situashon aki. Mi ta konsiente ku loke a pasa djabièrnè no mester a pasa i p'esei mi no kier pa e sigui ripití. Mas aun pasobra nos kada un tin nos pareha. Mi a keda pensa henter ora di trabou kiko mi hasi. Si mi keda atrobe te shetor di anochi òf mi bai mi kas seis or manera ta mi ora di kustumber di sali bai mi kas. Mi tabata kier a papia kuné sí pa bis'é ku loke a pasa no mester a pasa i ku mi no ke mas. Pero deep down mi tabata ke pa e sigui pasa. Mi sa ku si mi keda te shetor pa mi bis'é ku mi no ke pa nada mas pasa entre nos, lo mi no por resistí i lo mi bolbe bai kai p'e. E oloshi na muraya di ofisina tabata parse di move mas poko poko ku nunka. Kada tik-tak tabata zona den mi kabes. Kuator, sinkor, mitar i seis, i mi koleganan a kuminsá piki nan kosnan. Te mañan! nan tabata bisa miéntras nan tabata sali un pa un. Mi mannan tabata kima riba e keyboard. Mi tabata sa ku mi tambe mester a lanta bai tras di mi koleganan i bai mi kas serka mi pareha, pero mi kurpa tabata pegá na e stul ei. E nota ei den mi lachi tabata parse di tin bida propio. Ora ofisina keda bashí, no bai. Ora seis or a bati, e ofisina a bira ketu. Seis or ta mi orario ku ami ta kaba normalmente. Tabatin un silensio fuerte ku bo por a tende un fené ta kai. Mi a keda mi so, i mi tabata sa ku den e kantor di glas na huki e tambe tabata eiden su so wardando riba mi. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! Mi a keda sintá, adelantá algun trabou, wardando shetor bati. Ora shetor a bati, mi a lanta i m'a kana bai den su direkshon. Mi pianan tabata pisá. Mi tabata kier a bis'é nò, pero mi kurpa tabata bisa ku sí. Mi tabata kier a bis'é ku nos tur dos tin un bida i ku esaki ta un pèrdishon. Ma ora m'a habri e porta di su kantor, e tabata pará na e bentana grandi mirando e lusnan di suidat. El a bira i su mirada no tabata di e hefe arogante mas. E tabata tin un mirada di e hòmber ku a fangu mi den lift. Bo a keda, el a bisa ku un bos hopi suave. Mi a respondé, Mi a keda pa bisa bo ku esaki no por sigui mas, Gregory. M'a purba bisa ku tur e forsa ku tabata restá mi. Ma mi bos a faya. El a kana bin serka mi i kada paso ku e tabata duna mi tabata sinti e mesun koriente di djabièrnè. El a sera e porta di su kantor i el a pon'é na lòk. E zonido di e lòk tabata parse e punto final di mi resistensia. Bo ta sigur ku bo kier mi stòp? El a puntra mi miéntras el a pone su mannan firme riba mi skouder. Su perfume a bolbe yena mi sentidonan, e meskla ei di kuero i tabako ku ya tabata un droga pa mi. El a lèn mi na kontra di e porta di ofisina. E metal di e man dje porta tabata friu riba mi lomba, ma su kurpa tabata kima mi. Einan mi a komprondé ku mi tabata pèrdí. Mi tabata kier a bis'é nò, legumai e kos aki, pero mi boka a bis'é sí ora nos lepnan a bolbe topa otro. E bia aki no tabata tin un lift ku a para pa fayo tékniko i e tenshon a bini. E biaha aki tabata un desishon konsiente di nos tur dos. Den e ofisina ei, riba su eskritorio, kaminda e tabata firma e dokumentonan serio di dia, nos a biba un ora di pashon mas intenso ainda ku esun den lift. E tenshon di sa ku un vigilante por a pasa na e momentu ei òf ku un kolega por a lubidá algu i bolbe bèk tabata hasi e plaser mas grandi. Gregory tabata dominante, su pashon tabata manera un kandela ku no tabata kaba. Nos a lubidá ku nos tin pareha wardando nos na kas. Nos a lubidá ku nos ta kousando un mentira ku por destruí nos bida. Ora ochor a bati, nos a drecha nos mes den silensio atrobe. El a sunchi mi frenta i el a bisa mi te mañan. Mi a sali for di e edifisio ku un kurpa débil i un konsenshi sushi. Mi a yega kas, mi pareha a puntra mi dikon mi a tarda asina tantu. Mi a bis'é ku tabatin hopi trabou. Ma mi tabata hole na Gregory. Mi tabata sinti su kueru ainda riba mi. Awor mi ta den un laberinto. Mi no por mira mi pareha den su wowonan sin sinti un asko di mi mes. Ma n'e mesun momentu mi ta konta e minütnan pa mañan shetor di anochi bati atrobe. Mi tin miedu, miedu ku pronto e kandela aki lo kima hinter mi mundu. Djamars meinta a habri manera un pesadia. pero un pesadia dushi. Mi a drenta oficina cu e mesun color di paña cu mi ta tin ayera djaluna bisti. Pero mi a sinti como si fuera cu tur hende por a mira e traicion skibi riba mi curpa. Cada bes cu un colega tabata pasa banda di mi y bisa mi bon dia, mi tabata kere cu nan por a hole Gregory su perfume riba mi cueru. Mi a sinta na mi desk, pero mi no por a konsentrá. Mi wowonan tabata keda pegá na e porta di su ofisina. Gregory a drenta banda di dies or. E tabatin un dashi kòrá kimá bistí, e koló di pashon i peliger. El a pasa ban di mi sin wak mi. El a laga un holó di triunfo atras. Mi kurason a dal un salto. M'a sinti un meskla di rabia i deseo. Kon e por a aktua asina friu despues di loke nos a hasi riba su eskritorio ayera anochi? Esei tabata su poder, e kapasidat di kambia di amante pashoná pa un hefe arogante den un sekònde. Mi tabata birando dependiente di e bida dòbel aki. E djamars ei tabata bayendo basta regular na trabou. Banda di dos or di merdia, Gregory a manda mi un email interno ku un asuntu masha formal. Rapòrt di benta, e título tabata bisa. Pero e mail mes tabata bisa solamente, Bin mi ofisina awor aki mes. Mi mester di bo. Mi a lanta i mi pianan tabata tembla. Ora m'a drenta, tabatin dos otro hefe di departamento eiden. Mi a keda di shòk. Gregory a mira mi ku un bista di mas friu i el a bisa mi, Sinta bo, nos mester revisá e numbernan aki. Pa kuarenta minüt largu mi mester a sinta einan aktua profeshonal miéntras bou di mesa Gregory a mishi ku mi pia ku su sapatu di kueru. E tabata un wega di peliger puru. E tenshon tabata asina haltu ku mi a kere ku mi ta bai pèrdè kòntròl dilanti di e dos otro hefenan. E echo ku nos por a keda hañá na e momentu ei tabata hasi mi kurason bati mas fuerte. E pashon aki no tabata djis un sekso mas, e tabata un adikshon. Ora shetor di anochi a bolbe bati, mi no tabata tin mester di un nota mas. Mi a keda di mi mes. Ofisina a bolbe bira nos kamber di sekreto. Ma e bia aki nos tabata mas atreví. Nos no a ni sera e kòrtinanan kompletu. Mi por a mira e lusnan di e edifisionan di dilanti. E miedu ku un hende den e otro edifisio por a mira nos tabata duna nos un adrenalina ku m'a sinti te den mi wesunan. Gregory a gara mi ku un desesperashon ku m'a sinti ku e tambe tabata pèrdiendo kòntròl. Mi no por a stòp di pensa riba bo i el a sunchi mi na mi nèk. E pashon tabata brutu kargá ku e sekreto ku nos tabata karga. Ma meimei di e pashon, un kos a sosodé ku a hasi mi kurason kasi para. M'a tende e zonido di e vigilante su yabinan, hopi mas serka di e porta. Mesora nos a hala skonde miéntras e lus di e flashlight di e vigilante tabata pasa riba e porta di glas. E miedu di keda hañá den e postura ei tabata tin mi ta tembla. Ora m'a yega kas e anochi ei, mi pareha tabata sintá den sofá. Mi a pasa un pasá bai den baño bou di e esküs ku mi tin un pishi hopi fuerte wantá. Mi a baña mesora pasobra e perfume di Gregory ei ta potente. Ora mi a sali fo'i baño, mi ta kòrda m'a haña mi kasá ku mi telefòn den su man. Mi kurason a sak te na mi pia. Mi pareha a bira puntra mi, Dikon tin un email di bo hefe mardugá bisando ku e no por lubidá bo? El a puntra ku un bos ku a kibra mi den mil pida. Gregory a faya, el a manda mi un email personal riba mi telefòn privá en bes di e telefòn di trabou, i ami a lubidá di delete e fo'i mi telefòn. Mi bida perfekto a basha den otro den un sekònde. Mi a keda ketu, mi no por a gaña mas. Mi pashon prohibí a kousa un desaster ku mi no por a drecha. Ma e kos di mas pió ta ku asta awor ku mi bida na kas ta dañá, mi ta pensando solamente riba un kos, Kon mi ta bai topa ku Gregory mañan shetor di anochi den su kantor? Mi kurpa a bira friu manera glas ora m'a mira mi telefòn den man di mi pareha. E email ei di Gregory tabata e prueba di mi perdishon. Ma den e momentu ei un friu a drenta mi alma. Mi a komprondé ku si mi konfesá, mi ta pèrdè tur kos. Mi a lanta mi kara ku lágrima na mi wowonan. Lágrimanan ku tabata real pa e miedu ku mi tabata sinti, pero mi a usa e lágrimanan ei pa gaña mi kasá. Dikon e ta manda email mardugá? Mi kasá a bolbe puntra mi ku un bos kibrá. Mi a forsa un smile di asko i m'a bis'é, P'esei mi tabata yega kas asina lat i rabiá. E hòmber ei ta kousando mi un fièrnu na trabou. E ta persiguí mi, e ta manda mi emailnan asina pa hasi mi sinti mi inkómodo. E ta duna mi èkstra trabou djis paso e tin poder. Mi tabatin miedu di konta bo pasobra mi tabata sa ku bo lo bai reakshoná asina aki. Mi tabatin miedu di pèrdè mi trabou. Mi a sunchi mi pareha miéntras mi tabata hole Gregory den mi mente. Ma si Gregory keda e malu di e pelíkula. Mi a kousa un mentira asina perfekto ku mi kasá a keda manera konvensí. Mi kasá no a keda trankil. Su rabia tabata pa e protehá mi fo'i di e hefe manipuladó ku mi tin ei. Mi kasá a gara mi man i el a bisa mi, No mas. Mañan mes bo ta bai i bo ta pidi bo renunsia fo'i dje trabou ei. Mi no ke pa bo keda un sekondo mas banda di e hòmber ei ku no ta respetando bo. Mi pareha a bisa mi, E solushon ideal ta pa hasi un denunsia na HR riba bo hefe paso ta e ta esun ku ta fayando. Pero bo mes sa kon hende ku poder por ta i pa evitá ku abo lo sali perhudiká i ku kisas un mal reputashon i un mal rekomendashon, ideal solushon pa wòki ta ta pa abo kita fo'i e trabou ei. Einan mi mundu a bira mas skur. Mi a logra gaña mi pareha, ma e preis ku mi mester a paga tabata dor di pèrdè Gregory. Henter e anochi ei mi no a drumi. Mi tabata den brasa di mi kasá, sintiendo su amor i su protekshon, ma mi tabata konta e minütnan pa mañan shetor di anochi bati pa mi mira Gregory pa e último biaha. Mi tabata sinti un asko di mi mes. Mi tabata sinti mi un mònster. Ma un mònster ku tabata muri di deseo pa e hòmber ku mi a kaba di hundi ku mi mentiranan. Djarason meinta mi a drenta ofisina i m'a bai sinta na mi eskritorio i m'a redaktá mi karta di retiro i mi a mand'é mesora. Mi kurason tabata bati asina fuerte ku mi a kere ku e ta bai sali for di mi pechu. Gregory a bel mi mesora bisa mi bin su ofisina awor. Ora m'a drenta su ofisina el a sera e porta ku un klik di semper. El a bin serka mi, pashoná, mi a hal'é atras. Mi a bis'é, Mi pareha a mira bo email. Gregory su kara a kambia. Mi a bis'é ku bo ta persiguí mi i mi tin ku kita for di trabou aki awe mes. Gregory a keda ketu. Su mirada tabata un meskla di shòk i atmirashon pa e forma friu ku m'a gaña pa skapa mi matrimonio. E miedu di pèrdè otro pa semper a lanta e kandela di mas grandi ku nos a sinti te ku awor. Si esaki ta e último biaha, Gregory a bisa mi, miéntras el a lèn mi kontra e bentana di glas pa e último bia. E pashon ei tabata desesperá, pero mi a par'é bis'é ku lo no por bai tin un último bia paso tur hende ta trahando eifó i ku su perfume ta hopi fuerte. Nos a sunchi ku pashon, purbando di kòrda kada mishí i kada rosea pa e restu di nos bida. Mi a apart'é i bis'é pa e prent i firma mi karta di renunsia pa mi por bai. El a bira friu i arogante bèk i a prent i firma mi karta. Mi a sali for di su ofisina ku un kurason kibrá, mi no a bisa nada promé mi sali tampoko. Mi kasá tabata wardando mi pafó den outo. Mi kasá a brasá mi fuerte i el a bisa mi, Danki Dios bo ta safe awor. Mi kasá a brasá mi, pero miéntras mi tabata brasando mi kasá, mi a mira Gregory pará na bentana di su ofisina. Koriendo rumbo pa kas, mi tabata pensa, Mi a pèrdè mi trabou. Mi a gaña e hòmber ku mas ta stima mi. Mi a kousa un bida di mentira ku lo mi tin ku karga te dia mi muri. Ma e kulpabilidat di mas grandi, ku maske mi ta safe den kas awor, mi no por stòp di chèk mi telefòn mardugá, wardando pa un email òf un mensahe di Gregory drenta un biaha mas. Dos siman a pasa for di dia mi a firma mi karta di retiro. Mi tabata sintá na kas den e silensio di mi sala purbando di konvensé mi mes ku mi tabata un bon muhé atrobe. Mi pareha tabata trata mi manera un reina. El a duna mi tur tur su apoyo pasobra el a kere ku mi a skapa di un mònster. Ma boso sa kiko? E mònster tabata ami mes. Tur mardugá, ora mi pareha tabata drumí profundo na mi banda, mi tabata lanta bai den baño, mi tabata sera porta i mi tabata chèk mi emailnan ku mannan temblando. Despues di dos siman, Gregory a laga tende algu di dje. E no a laga mi na pas. El a keda email mi ku mensahenan hopi pika, un mas pika ku otro. Mi no por sinta den e ofisina aki sin hole bo perfume riba mi eskritorio, el a skibi mi. Mi tabata sa ku mi mester a blòkié, pero mi no tabata por. Un mèrdia mi tabata mi so na kas. Mi pareha tabata na trabou. Mi a tende un klòp na mi porta. Ora mi a lanta bai i wak na e bentana, mi kurason a kasi para. Gregory tabata esun pará pafó na mi porta, bistí den su dashi di semper ku e mirada ku ta parse di kima bo paña. Mi mester a bis'é bai, mi mester a bèl polis òf kiko ta. Ma en bes di esei, m'a habri e porta. Nos no a ni bisa otro bon tardi. El a drenta i el a hala mi den su brasa ku un desesperashon ku m'a sinti te den mi wesunan. Einan, den e mesun kas kaminda mi pareha ta stima mi, den e mesun kamber kaminda mi ta drumi tur anochi ku mi pareha, mi a bolbe faya. Gregory tabata mas brutu i pashoná ku nunka. Tabata manera e tabata kier a kobra kada sekònde ku mi a keda leu for di dje. E pashon tabata asina intenso ku mi a lubidá riba tempu, mi a lubidá riba peliger. Nos tabata den pleno akto di plaser entregá na kandela prohibí, sintiendo e adrenalina di mas fuerte i e traishon di mas sushi posibel. Tur eseinan den mi propio kamber, kamber di mi matrimonio. Ma boso sa kiko nan ta bisa? Mentira tin pia kòrtiku i kandela semper ta laga huma. Nèt den e momentu di mas haltu, ora mi tabata den brasa di Gregory, mi a tende e zonido di un outo drenta kurá di kas. Mi kurpa a bira friu manera eis. Mi pareha a lubidá un USB stick ku presentashon di dia riba dje i el a bolbe kas bèk sin avisá pa bin kue e stick. Mi no tabatin tempu di skonde Gregory. M'a skucha kon e yabi a drenta den e porta di kas i hasi klik. Mi tabata tende kon e pasonan di mi pareha tabata aserkando direkshon di nos kamber. Mi pareha a drenta den kamber i e bista ku el a haña tabata e pió pesadia di su bida. Su muhé víktima, esun ku el a salba for di un hefe persikidó, tabata sunú den brasa di e mesun hefe ei. E silensio ku a keda tabata mas fuerte ku kualke gritu. Mi a mira kon e kurason di mi pareha a kibra den mil pida atrabes di su wowonan. E no a rabia, e no a grita. El a djis mira mi ku un asko ku m'a sinti ku mi a muri na e momentu ei mes. Bo a hasi mi keda manera un sokete, mi pareha a bisa mi ku un bos ku lo mi no lubidá nunka. Gregory a lanta, el a bisti su pañanan den silensio i el a sali for di e kamber sin ni sikiera mira mi. Na final, Gregory tabata un kobardi i ami tabata un traidor. Awe mi ta sintá den mi eks kamber na kas di mi mayornan, sin trabou ainda. Mi pareha a kore ku mi for di kas, e mesun dia ku el a gara mi. El a kuminsá e proseso di divorsio tambe. Loke boso ke sa ta, naturalmente, kiko a bai di Gregory. Awel, Gregory a blòkiá mi. Su reputashon na trabou i su propio matrimonio tabata mas importante ku nos. El a usa mi pa su plaser i ora e bòm a eksplotá, el a disparsé. M'a pèrdè mi trabou, m'a pèrdè e hòmber ku realmente tabata stima mi i tur esei pa un pashon di un ora ku a start djabièrnè anochi den un left i ku a bira mi adikshon. Mi sa ku mi ta robes i ta lamentá tur dia di no a respetá mi mes i mi matrimonio den e lift ei. Si mi lo a para firme e dia ei den lift, awe lo mi no ta pasando den loke mi ta pasando aki. Mi sa ku mi no por kambia nada mas i ta konsiente ku ami ta e kousa di mi propio desaster. Si bo gusta drama real na Papiamentu, aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente, esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.